to the state, go back! Go back, go back! Numal Momin, go back! Go back, go back! Numal Momin, go back! Go back, go back! Numal Momin, down, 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 down! Numal Momin, down, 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 down! Numal Momin, down, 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 down! NT Autonomous State, go back! Go back, go back! NT Autonomous State, go back! Go back, go back! NT Constitution, go back! Go back, go back! NT Constitution, go back! Go back, go back! NT Constitution, go back! Go back, go back! NT Tribal, go back! Go back, go back! NT Tribal, go back! Go back, go back! NT Tribal, go back! Go back, go back! Numal Momin, down, down! Down, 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 down! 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 Go back! Go back! Go back! NPF longle tik! NPF longle tik! Down, down! Down, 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 down! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! Doctor Momin কিয় এফিজি বাৰ্ণ কৰিবলৈ আহিলোঁ? কাৰণ তেওঁ anti autonomous state, তেওঁ anti tribal, তেওঁ যিটো আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যন লিখাত আছে article 244A, autonomous state আমাক নালাগে, বিচাৰিব নালাগে, সেইটো যাব নালাগে বুলি আমাক কোৱা কাৰণে আমি খুব দুখ কৰিছোঁ। আৰু তেওঁ আমাৰ লাখ লাখ কাৰ্বি, ডিমাচা আৰু গোটেইখিনি কমিউনিটি যিবিলাক কাৰ্বি আংলং বসবাস কৰি আছে, তেওঁলোকৰ ড্ৰিমছ, তেওঁলোকৰ এছপিৰেশ্যন, তেওঁলোকৰ ইচ্ছা তেওঁ নিবিচাৰে, কিন্তু তেওঁ নিজৰ পলিটিকেল স্বাৰ্থত তেওঁ কাম কৰি আহিছে। এই গতিকে যোৱা 2 তাৰিখে তেওঁ যিটো কমেণ্ট দিলে, সেইটো আমি একচেপ্ট কৰিব নোৱাৰোঁ, সেইটো আনফৰ্চুনেট বুলি ক'ম আৰু সেইটো আমি খুব কণ্ডেম কৰিছোঁ। এইটো ষ্টেটমেণ্ট দিয়াৰ বাবে আমি খুব তেওঁক কণ্ডেম কৰিছোঁ আৰু ভৱিষ্যত তেওঁ এইখিনি কথা ক'ব নালাগে, অট'নমাছ ষ্টেট আমি বিচাৰিব নালাগে বুলি তেওঁ কেতিয়াও ক'ব নালাগে, because this is Article 244A, which is inserted in the Constitution 1969, which provides a creation of an autonomous state within the state of Assam, and our demands is our right, because it is a legitimate demand, it is a genuine demand, it is a constitutional demand. So we will continue to demand this autonomous state. We will continue to fight for this autonomous state, Article 244A, until and unless the government, the central government implemented Article 244A, we will continue to fight. We are ready to give our body, our blood, because we want to have this autonomous state. Because it is written in the constitution long back in 1969. It is already 50 years now, but the government is not giving us this. So, in this situation, the state government and the autonomous council are ready for talks. They are ready for negotiation. They are ready for discussion in tripartite talks in New Delhi. And amidst in this development, in amidst this beautiful amicable with the central government, state government, with the chief minister, with the autonomous council and the forum, we have had a very good discussion, amicable discussion. We have a very clear directives, policies, and amidst of this, Doctor Numal Momin has said that going for autonomous state is wrong. So this statement, it is shameful to you, and it is for us, we cannot accept. It is very unfortunate for us for today. We burn your effigy because you are anti-autonomous state. You are anti-tribal. You are anti the creations of an autonomous state within the state of Assam. So today, we want to express ourselves. We are unhappy with you. We are not happy with your statement. Brother, we want to condemn you. We want to say you are not any more longer to live in this Karbi Anglong. And you are no longer to become as a deputy speaker. You are no longer to become as MLA in Bokajan LAC, because you are anti-tribal, you are anti-autonomous state, you are anti-creations of an autonomous state. So we warn you today, in the near future, if you make any statement like this, we will strongly fight with you. Thank you so much. The state government are agree to implement Article 244A. Who is Dr. Numal Momin to hindrance us? We strongly condemn. We don't like his statement. And in the days to come, if he doesn't apologize to the citizens of Karbi Anglong, we will strongly protest him and we will chase him out from Karbi Anglong. This is the statement from Forum for Hills Autonomous State Movement. Thank you. পুতলা, ডক্টৰ নুমেন পুতলা দাহ কৰাৰ কাৰণ হৈছে এখেতে anti autonomous statement দিছে, এণ্টি নষ্টাৰ বিষয়ে নানান ধৰণৰ এখেতে মন্তব্য দিছে। গতিকে এই মন্তব্যটো আমি কাৰ্বি ছাত্ৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি কাৰ্বি আংলং ৰাইজে, খিলঞ্জীয়া ৰাইজে বহুত বেয়া পাইছে। গতিকে এই মন্তব্যটো আপুনি 2-3 দিনৰ ভিতৰত যদি আপুনি এই মন্তব্যটো পুনৰ নলয়, মই ভুল কৰিছে বুলি আপুনি স্বীকাৰ নকৰে, তেতিয়াহ'লে আমি কঠোৰে কঠোৰতমভাৱে আমি আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। নাই হ'লেও 2-3 দিনৰ ভিতৰত আপুনি মাফ খুজিব লাগিব, কাৰ্বি আংলং ৰাইজে মাফ কৰিব লাগিব, নহ'লে আপোনাৰ ঘৰতো আমি ঘেৰাও কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম, আপোনাৰ ৰাস্তাত হ'লে আমি এটেক কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। গতিকে আপুনি সোনকালে 2-3 দিন ভিতৰত আপুনি এই কথাটো উইথড্ৰ কৰিব লাগে, নহ'লে আমি কঠোৰতে কঠোৰতমভাৱে আমি আন্দোলন কৰিবলৈ বাধ্য হ'ম। উপাধ্যক্ষ অসম বিধানসভা, তেওঁ যিটো ষ্টেটমেণ্ট পাছ কৰিছে 10 ডেটত, সেইটো বৰ দুৰ্ভাগ্যজনক। আমি গৰিহণা দিছোঁ। কাৰ্বি আংলং ৰাইজে, উত্তৰ কাছাৰ জিলাৰ ৰাইজে, ধৰি লওক ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং জিলাৰ ৰাইজে যিহেতু আজি 5টা দশক ধৰি বিভিন্ন জাতি জনগোষ্ঠীৰ 244 আৰ্টিকল তথা স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য অসমৰ ভিতৰতে গঠন কৰিবৰ কাৰণে আমি দাবী জনাই আহিছোঁ আৰু সেইকাৰণে আজি সংগ্ৰাম আমি চলাই আহিছোঁ। আৰু তেনেধৰণৰ যিটো anti autonomous state, anti autonomous state যিটো তেওঁ পাছ কৰিছে, ষ্টেটমেণ্ট পাছ কৰিছে, এইটো দুৰ্ভাগ্যজনক, আনফৰ্চুনেট বুলি ক'ব বিচাৰিছোঁ। সেইকাৰণে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, তেওঁ, he is no moral right to continue as a MLA তথা লিডাৰ, উপাধ্যক্ষ হিচাপে তেওঁ কণ্টিনিউ কৰাটো তেওঁ মৰেল ৰাইট নহয়। যিহেতু তেওঁ এণ্টি ট্ৰাইবেল তথা anti autonomous state, তেওঁ মৰেল ৰাইট নাই, তেওঁ কণ্টিনিউ কৰিবৰ কাৰণে। সেইকাৰণে আশা ৰাখিছোঁ তেওঁ যাতে ভৱিষ্যতলৈ তেনেধৰণৰ কোনো তেনেধৰণৰ anti autonomous statement তেওঁ নিদিব বুলি আশা ৰাখিছোঁ। বৰঞ্চ তেওঁ সহায় কৰিব লাগে as a MLA, as a responsible person হিচাপে, as a senior MLA হিচাপে, সেইটো আশা ৰাখিছোঁ। Pini politics alam kali, Karbi Anglong, Karbi arat aning ke-oi alam abang lahenlo, Dr. Numal Momin, Karbi arat akesung awa nangchinine, Karbi arat akesung tengni pupsi, pini alangli Hemprek aputhak labangso jitu statement kipi abang chokche thektiklo, lasi alangli laso anti autonomous state Hemprek aputhak alili kalang lang nangkeningje abang ke chokche apot, nini nithom among jongsi alangli jongsi laso alam che-en-e pulo tangte, sodak pen nelitum chesongji. Jongsi alangli jongsi laso ame alam jongsi che-en-e pulote nelitum nini nithom apot ansose keche, nelitum chesong pang pang tangji. Jongsi nangli laso alam jongsi che-en-e pulote, akaron abang lahenlo, nini nithom among che-en-e pulote nelitum nangli kopinai kesiksak dokok pusitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen danglok, Forum atum pen danglok, ASDC, KSA pen danglok, kadokave sitame nangliphan nang irire, nang map-me, nang so nang su aphan ta nelitum nangpisar vekji. Lasi kedamtang arni an ke nelitum nangchechaklo, nangli kedamtang an ta kalili kelang lang, labangso Hemprek aputhak kalili kelang lang nangji ulo. Lasi non ke Karbi arat, party alam chiupe, song alam chiupe, kadokave arat tame non abang thurpak nangpo, Garo, Kosari pen danglok, ela inglong aso an abang thurpaksi alangliphan gherang po, jongsi nithom among si alangli laso alam che-en-e pulo tangte, alangli hem tame gheraoji nelitum. Alangli hem tame gheraoji, arlong tame varjari, alangliphan tame mik mis tame keji. Lasi prapjin pen nelitum akaprek alam ningje avelo, laso Hemprek aputhak alangli kalili kelang leng nangji abang ke chokchedetlo, neli laso alam ningjejedet nangji apotlo pu chikubir betik tu ke nelitum nang alangliphan labangso kechesong abang ke nelitum ingtonte. Lahenlo nelitum KSA pen Karbi Forum pen ke neli.